Malawi Brief. Ndi nthawi ya nkhani masana pa ZBS lero pa 3 February 2026. Takhalani pomwepo. Aphungu a chipani chotsutsa cha Malawi Congress MCP lero akunyanyala zokambirana za makomiti a nyumba ya malamulo zomwe ili mkati ku Lilongwe ati pasakondwa ndi kumangidwa kwa aphungu anzawo a Sostin Gwengwe ndi Sam Kawale. Mmodzi mwa aphungu a Steve Baba Malondera wauza Zodiac kuti amema aphungu ena kuti asachite nawo zokambiranazi. Bungwe lotolera msonkho la MRA lasintha tsiku lomwe liyambe kugwiritsa ntchito ndondomeko yatsopano yotolera msonkho kuchoka pa 1 mwezi uno kufika pa 30 April chaka chino. Mneneri wa bungweli Awilma Chalulu auza Zodiac kuti zili chomwechi kamba kazionetsero zomwe ochita malonda akuchita zotsutsana ndi ndondomekoyi. Chikondi Mphande walemba ripotili. Kuchokera Sabata yatha anthu ochita malonda osiyanasiyana mdziko muno akhala kukhamukira ku ofesi za bungwe lotolera misonkho la MRA kukapereka madandaulo awo okhudzana ndi ndondomeko yatsopano yotolera misonkho. Wapampando wa gululi kulimbe ku Blantyre a Chisomo Loja anatiuza kuti ndondomeko yatsopanoyi ndi yosakomera anthu ochita mabizinesi ang'onoang'ono mdziko muno. Aloja ati ndondomeko yatsopanoyi ikumafunika kuti aliyense ochita malonda afotokoze katundu yese yemwe ali naye, akhale ndi upangiri ogwiritsa ntchito kompyuta, komanso pa bizinesi yakeyo akhale ndi kompyuta. Bungwe lotolera misonkho la MRA layankha madandaulo anthuwa posintha tsiku lomwe ndondomeko yatsopanoyi iyambe kugwira ntchito mdziko muno kuchokera mwezi uno wa February kufika mu April. Mneneri wa bungweli Awilma Chalulu wati zimachitika kuti akamabweretsa ndondomeko yatsopano anthu ena samatha kumvetsetsa ndipo akufuna agwiritse ntchito miyezi ilipoyi kufikira anthu ochuluka kuti amvetsetse za ndondomeko yatsopanoyi. Tinamvetsera zimene mu business jo kuti tione kuti nthawi imene itaita tione kuti ma issues ena ndinabweresa atimvetsetse kuti chinthu tikamachipanga roll out tikhazikisa tikhale kuti mbali zonse tamvetsesana bwinobwino kuti tiyenda bwanji chitsogolo. Bungwe lotolera misonkho la MRA liyamba kugwiritsa ntchito ndondomeko yatsopano yotolera misonkho pa 30 April chaka chino. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiac, ndine Chikondi Mphande. Bungwe la National Food Reserve Agency NFRA lati kuyambira mwezi wa June chaka chatha kufikira mwezi wa January chaka chino bungweli lagula chimanga pafupifupi matani 40,000 mdziko lino. Koma mkulu wa zamalonda ku bungweli Arthur Mpakeni wati pakadali pano bungweli lasiyakali kugula chimanga mdziko muno kamba ka mavuto azachuma. Ndipo mkulu wa bungwe la alimi la Farmers Union of Malawi Jacob Nyirongo wati ndi mmene msika wa chimanga ulili pakadali pano zibwezeretsa alimi ambiri mbuyo kudzalimanso mbewuyi, ndipo apempha boma kuti lipereke ndalama ku bungwe la NFRA kuti lipitirize kugula chimanga. Mkulu za malonda ku bungwe la National Food Reserve Agency NFRA Arthur Mpakeni wati kuyambira mwezi wa Juni chaka chatha kufikira mwezi watha bungweli lagula chimanga pafupifupi matani 40,000 mdziko lino. Koma Mpakeni ati padakali pano bungweli lasiyakaye kugula chimangachi mdziko lino kamba ka mavuto azachuma. NFRA tinayamba kugula chimanga last year mu June ndipo kufikira pano tagula chimanga icho sachepera 40,000 metric tons. Timagulabe Sabata yatha pakali pano tangoyeka kai pang'ono chifukwa cha ndalama kabwera ndalama zina tikhoza kupitirira. Ndipo mkulu wa bungwe la Farmers Union of Malawi Jacob Nyirongo wati ali ndi nkhawa kuti ali mochuluka sakhala ndi chidwi cholima mbewu ya chimanga potengera momwe malonda ake akuyendera. Sika kwa mlimi ndi chinthu chofunikira kwambiri chifukwa zimapangitsa mlimi 1 kupindula pa ulimi wake komanso kukhala ndi mtima wopanga invest more kuyika ndalama zochulukirapo mu ulimi uchi. And zimene zimapangitsa kunena kuti pakhala kuti pali misika yodziwika bwino ulimi umapita patsogolo chifukwa mlimi akamalima amadziwira kuti mbewu zangazi zazipititsa pakuti. Ndiye chaka chino tikudziwa kuti alimi a chimanga misika yakhala ngati kuvutavuta. Tinaonapo koyambirira kuti boma panali maganizo kuti akambirane ndi alimi ena amene ali ndi chimanga, alimi akuluakulu ena ama mega farms amene anapanga benefit ku ngolo ya boma
yani kupatula matani 40,000 achimanga omwe bungwe lagula mdziko lino, boma lagulanso matani 200,000 ku Zambia. Tikadali pa nkhani za malonda, bungwe lona za mphamvu ndi magetsi mdziko lino la Mera lati akuluakulu a bungweli akumana posachedwapa kuti awunikire ngati kutsika mtengo kwa mafuta a galimoto m'mayiko akunja kukuyenera kuchitikanso mdziko lino. Mneneri wa bungweli Afitina Khonje wati azadziwitsa Malawi zomwe bodi ya bungweli ikambirane pa nkhani. Kumathero a sabata yatha, bungwe loyang'anira mphamvu ndi magetsi mdziko la Zambia lalengeza kuti latsitsa mtengo wa mafuta a galimoto mdzikolo potsatira kutsika mtengo kwa mafuta awa m'misika yakunja. Mneneri wa bungwe la Mera Afitina Khonje wati komiti yaikulu ya bungweli ikumana posachedwapa kuti ikambirane za nkhani koma sanatchule tsiku lenileni lomwe zokambiranazi zikhalepo. Katswiri pa nkhani za chuma Thomas Ng'oma wati ndi zokayikitsa kuti mitengo ya mafuta a galimoto ingatsike mdziko lino, ponena kuti izi zitengera mphamvu zomwe ndalama ya dziko lino ili nazo poyerekeza ndi mphamvu za ndalama za mayiko ena. A Grayson Nyirenda omwenso ndi katswiri pa nkhani za chuma akugwirizana ndi Ng'oma. Palibe zinthu zingapo zimene tingaone kutsikapo kutha kukhala mwina kotsikapo olotsikapo kutha kosakhalapo, chifukwa chokuti tikamapanga mtengo wa mafuta uja pali zinthu zambiri zimene zimaonedwa, zimene zimakhala zosiyana kutengera ndi mayiko. Mwachitsanzo titha kuti ngati kunoko pa fuel paja pali ma level ena ake mwina amene mayiko ena samapanga, ndesi tinganeneretu. Mwa mitengo ina, mtengo wa petrol watsika pa msika wakunja kuchoka pa $73.25 za ku America kufika pa $67.47 za mdzikolo. Nkhani za chisankho, bungwe lona za chisankho la MEC lati kuchepa kwa chiwerengero cha anthu atsopano omwe akulembetsa mgondo la chisankho chapadera chomwe chichitike pa 17 March kulibe kuthekera kosokoneza chiwerengero cha anthu omwe adzatuluke kudzaponya voti pa tsikuli. Commissioner wa bungweli Dr. Manuel Fabiano wati ngakhale masiku ayambiri akalemberayo akuonetsa anthu ochepa tsopano olembetsa mgondolayo, anthu oponya voti ambiri analembetsa kale nthawi imene dziko lino limakonzekera chisankho cha pa 16 September chaka chatha. Tindiripoti la Blessings Kang'ombe. Bungwe la chisankho la MEC linayamba ntchito yakalembera wa anthu oponya voti pa chisankho chachibwereza cha pa 17 March chaka chino pa 31 January ndipo ndondomeko yayitsiriza pa 6 February mwezi uno. Commissioner wa bungweli Dr. Emmanuel Fabiano wati magulu okhudzidwa pa chisankho asadandaule ndi kuchepa kwa chiwerengero cha anthu atsopano omwe akulembetsa mukaundulayu. Amene adzavote pa 17 March siokhawo amene akulembetsa pakali pano, ndi onse amene analembetsa mmene timakonzekera chisankho cha September 2025. Onsewo kanavota kasanavoti ulendo uno akupemphera kuti abwere azavote pamodzi ndi amene tikuwalemba pakali pano. Amene tikuwalemba pakali pano ndiwongonjezera pa nambala ya anthu amene analembetsa. Pakadali pano mlangizi ona za chisankho ku bungwe la MEC mboma la Mchinji Asame Ng'anjo wati anthu atsopano oponya voti 29 ndi omwe alembetsa kale ku dera la Nsitu, ndipo adindo alimbikitsa ntchito yomema anthu kulembetsa mkaundulayu. Poyambirira tinali ndi mkumano pamene tinayitanisa mafumu ndi akuluakulu azipembedzo madera onsewa. Tinakhala nawo ndi mkumano, takhalapo ndi mkumano iwiri. Koma pakali panopa tili ndi chigalimoto cha mkuza mawu chimene chikuyenda m'madera onsewa, chikhala chikupitirabe kuyenda mpaka na siku lomaliza la registration. Ndi ma steps amene tatengapo kuti zinthu ziyende kapena tipange mobilize anthu akalembese. Chisankho chapadera ku dera la kansala la Nsitu kumwera kwa boma la Mchinji chikuchitika kamba zokonzekera za chisankhozi. Anayamba aziyimitsa kutsatira imfa ya Edison Josiah omwe amayenera kuyimira chipani cha Malawi Congress MCP. Malo mwa Zodiac ku Mchinji, ndine Blessings Kang'ombe. Ochita malonda mu msika wa Wakawaka mbali mwanse wa M1 ku area 36 mu mzinda wa Lilongwe anenetsa kuti sasamuka kupita kumalo atsopano mbali wanse wa bypass kutsatira mulaundo na aboma ang'ono kuti msikawo ausamutse. Itayendera msika watsopano ndi wakale nduna ya aboma ang'ono Ben Phiri nalamula akuluakulu a mzinda ndi boma la Lilongwe kuti akambirane ndi atsogoleri a misika iwiri poonetsetsa kuti kusamuka kwachitika mwadongosolo. Wapa mpando wa sika wa M1 Wakawaka amuloleni Mwankolomera wati ganizo losamutsa msikawo linadza zaka zapitazo chifukwa cha nsanje zomwe zikukolezera kusamvana pa nthawi yayitali pakati pa magulu awiri wa mavenda. George Kalungwe ali ndi nkhani yonse.
pakhala pali nkhawa yakukula kwa ngozi zapamsewu, kuchepa kwa ukhondo komanso kuchuluka kwa msonkho omwe anthu amalipira pogwiritsa ntchito msika wawakawaka omwe akuti uli pamalo wa munthu mphepete mwa msewu wa M1. Pofuna kuthana mavuto amenewa komanso kuchulutsa ndalama zomwe khonsolo imatolera, khonsolo ya mzinda wa Lilongwe inayamba kumanga msika watsopano wa bypass mchaka cha 2023, koma kusamuka kochita malonda kuchoka ku msika wakalewu kwachedwa kamba kuti ena sakufuna ponena kuti msika watsopanowu uli kutali ndi wogula. Nduna za maboma ang'ono a Ben Phiri itayendera misika yonse inati kuno ku Malawi palibe munthu yemwe angakhale ndi msika koma makhonsolo ndi maboma ang'ono basi, kotero msika wakawaka ausamutsa mwa njira ina iliyonse, koma kuti izi zikomera onse ogulitsa malonda ku msika wakale ndi msika watsopano. Pamene pali msika pamene okhala matoilet abwino, pamene pali msika pamene kuti pakhale umunthu wabwino, asapezeke mzimayi akudandaula kuti mwina ndagwiridwa bere, iya apa ndapangidwa zotere, apa ndatere, sizimafunika. Komanso msika umayenera kuti ukhale pamalo oyenerereka. Pomwe apa mpando wa msika wa M1 wakawaka Amuloleni Mangolomera wanenetsa kuti sachoka atikamba kuti ganiziro wasamutsa mu msikawu ladza chifukwa cha anthu ena omwe akuchita nsanje, komanso kuti pali kusamvana pakati pa atsogoleri amagulu awiri amavenda osiyana. Kufuna ndinene zora zokhazoka siziteka ifeyo tiyenera kuti akambirana ifeso ndi abalawa monga anenera ndulaja ifeso tikambirana nawo. Msika watsopano wa bypass anawumanga pamalo okula mahekitala 1.6 ndipo khonsolo ya boma la Lilongwe yagwiritsa ntchito ndalama pafupifupi 4 million kwacha popereka chipepeso kwa anthu omwe ankakhala m'mudzi omwe unali pamalowo. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine George Kalungwe. Zipereka kugwiritsa ntchito ndi dziko kugwira ntchito ndi dziko la Malawi kuti likwaniritse masomphenya ake achitukuko, koma ati kukhulupirana ndi gawo lalikulu lomwe lithandize kuti ubalewu upite patsogolo. Polankhula koma ndi President Peter Mutharika dzulo ku nyumba ya boma ya ku Lilongwe, wachiwiri kwa nduna yaikulu ya dzikolo Xavier Bettel wati dziko lake limakhulupirira kuthandiza maiko omwe amalemekeza ulamuliro wa democracy ndi ulamuliro wabwino chifukwa amagwiritsa bwino ntchito misonkho ya nzika. Wazokambira nazi President Mutharika anatsindika kuti masomphenya a dziko lino ndi kuti asinthe kungokhala kudalira kugula katundu wakunja ndi kuyamba kupanga katundu wambiri kuti kudzigulitsa kunja. Franklin Tambalika walemba ripoti ili. Wachiwiri kwa nduna yaikulu ya dziko la Luxembourg Xavier Bettel wati dziko lino ndi dziko loyamba mu Africa komwe aona kuti ulamuliro wa democracy ukugwira ntchito chifukwa khumbo la anthu limalemekezeka kudzera pa chisankho. Bettel wati pachifukwachi dziko lawo ndilodzipereka kugwira ntchito limodzi ndi dziko lino popeza mayankho ku mavuto osiyanasiyana omwe anthu akumana nawo molingana ndi masomphenya a boma. Komabe Bettel anatsindika kuti tsogolo la dziko lawo litengera kukhulupirika kwa boma la Malawi pakagwirire kake ka ntchito zachitukuko. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika wati akuthana kale ndi mavuto monga njala, kusowa kwa fertilizer ndi ndalama zakunja, ponena kuti aonetsetsa kuti mitengo ya zinthu sikukwera ndi kuchepetsa chiwongoladzanja pa ngongole. Mutharika apemphanso amalonda a dzikoli kuti adzayambitse ntchito zawo mdziko lino chifukwa akonza ndondomeko zabwino zokopera amalondawa. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Franklin Tambalika. Tikadali pa nkhani ngati yomweyi, dziko la India latsindika za chidwi chake pothandiza dziko la Malawi kufikira masomphenya ake achitukuko. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amaran Guja wanena izi ku Lilongwe pomwe akuyembekezeka kukhala ndi chionetsero cha maphunziro mu mzinda wa Lilongwe kuyambira pa 5 mpaka pa 6 February chaka chino. Brenda Kumwembe Antendere Education Consultancy omwe akukonza longosololi malo mophunzira mdziko muno ali ndondomekoyi ayikonza ndipo ipereka mwayi kwa ophunzira ochuluka mdziko lino. Izizi ndi zinthu zabwino kwambiri ndipo chakomera akazembe a dziko la India kuti abwerese pamodzi mkumano wa mauniversity osiyanasiyana. Chifukwa cha chimenechi ife Antendere Education ndokondwa chifukwa kuti mafunso ambiri amene anthu ngati makolo ophunzira matifunsa kuti kodi mauniversity amene wangovomerezeka ndi boma komanso kuti anathu akaphunzira kadzagwira ntchito tingapeze maphunziro wanji, zimenezo ziyankhidwa nthawi imodzi ndipo ndi chinthu chapamwamba ndipo tikupembedza kuti
Malawi autenge mwayi kuti awugwiritse ntchito azamve okha maso ndi maso kumana ndi mayunivesity amene abweretsa zinthu zochuluka zimene tikuona kuti zitipindulira ifeyo ngati dziko komanso ngati ana athu amene ali atsogoleri. Atatu a timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Queens apeza mwayi wokasewera mdziko la Singapore kuyambira mwezi wa March chaka chino. Mlembi wamkulu wa bungwe la Netball Association of Malawi NAM Yamikani Khungwa Kauma watsimikiza osewera atatu a Tendai Masamba, Mary Asoko ndi Stella Materezi apeza mwayi ukamba kuti anasewera bwino ku mpikisano wa Netball World Youth Cup chaka chatha ku Gibraltar, ndipo akuluakulu ku Singapore akhala watsatira. Sambanda ali ndi nkhani yonse. Mlembi wamkulu wa bungwe loyendetsa mpira wa manja la NAM Yamikani Khungwa Kauma mukalata imene wasayinira lolemba pa 2 February watsimikiza kuti asungwana atatuwa Mary Asoko wa timu ya Vanessa Sisters, Tendai Masamba wa Tigresses komanso Stella Materezi wa timu ya Blue Eagles apeza mwayi okasewera mu ligi ya ku Singapore mu mgwirizano umene bungwe la NAM lalowa ndi kampani ina ya Step Out 7 imene inali mkhalapakati. Malinga ndi Akhungwa Kauma, kampani ya Step Out 7 inafunsa bungwe la NAM za asungwana atatuwa kamba kuti Soko ndi Materezi anasewera bwino ndi timu ya Malawi Under 21 ku mpikisano wa Netball World Youth Cup mdziko la Gibraltar chaka chatha, pamene Tendai Masamba wakhala mmodzi mwa osewera odalirika mu timu ya Queens yomwe wayamba kusewera chaposa chedwapa. Iwo ati bungwe la NAM ndi lokondwa kwambiri kuti asungwana atatuwa adzikasewera mu ligi imene ndi yamphamvu ndipo ziwathandizira kukula komanso kuwapatsa mwayi opititsa patsogolo luso lawo, komanso izi zipindulira timu ya Queens pamene dzikonzekera masewero amene isewere chaka chino monga Commonwealth Games ku Scotland komanso African Netball Championship mdziko la Kenya. Kalatayi yatinso kupeza mwayi kwa asungwana atatuwa nkothandizira timu ya Queens pamene ntchito yomanganso timu ya mphamvu ili mkati kamba kuti iwo ndi osewera odalirika. Bungwe la NAM lati lili ndi chikhulupiriro kuti mwayi umene apeza asungwana atatuwa ndi chilimbikitso kwa osewera ena kuti apitirize kudzipereka kwathunthu pa masewero a matimu awo ngakhalenso a timu ya dziko lino kuti nawonso tsiku lina adzapeze mwayi osewera. Apanso ndipo mapeto pa nkhanizi masanano.